Lasi pini dak ilitum rat chari asong do-an, hamphang asong do-an, lo charli asong do-an itum chingrumpet pen labangso det alongri cheraikom nangji pu amei kacharipon amei Hemphu kehai pen kechenglo. Pini kachingrum asong tin pen nangchetongdun, nangchingrumdun asong ja do-an pen pini nangchetongdun, pi aphurun po aphurun, riso nimso, akrimang phar kadokave aphan neli aphrangsi det alongri kachinghon akardom pajirlo, kardom. Lasi don marlitum neli kipudamji kejong nami pu abangke, kechengsi abangke ilitum kedo adet ke democratic adet. Ha recho atum det alongri kachari akai kalilo. Chikirla-etlo. Namatsi non abangke laso democratic adet along kedodun abangsi ilitum a-ot abang chelardun thekthedetlo. Kachelar ning ke joipik thangta ave. Akechok atum aphan pulotangte ho-or pidun nangpo, akechokche aphan pulotangte itum pisun nangpo, terek nangpo, lahai lam jare ke ning ke. Amat ilitum kechokche abangke, ilitum aphan komatsi nangkachenek ma, komatsi itum aphan nangpasung ma, laphansi ho-or abang pibomlo ilitum abangke. Ante nangli tharvek kethor alongsi idong pulotangte, pining athe kethor daklo, moning akedok longji pu nangli chonghong unlang ma la. Lake ningkan 50, ningkan 100 ta, akethor si cholongbompo lake. Lasi neli kipuji pu abangke, ilitum ke hala ideology mate akamatha, komatsi kopisi kamatha ma hala dak abangke phardun vet vet thek nangji. Non BJP along pulotangte, laso BJP ke kopilo kamatha ke. Neli dunde aphan ke matha nanglang ke ante. Labangso asong kopisi keklem ma ke non pirthe rat ta theklong hurlo ke di. Theklong hurlo. Lake non het jong ilitum sodak dak alamlo. Family and Health Welfare mate medical department along voreng anghoi job advertisement paklanglo, anghoi kadokave 90 dolo. Laso 90 angbong pen abangke kejokdun longji ke lake inglong aso atum an choji, ST atum an choji, lapen jongsi inglong aso kalidet pulotangte halabangso akeche kebe ke ningkan 152 pen dak doklung cheterek pin pini arni an donangji, halatumsi jokdun long choji pusi niphai nerkep Phre achiklo paklanglo. Kadokave ta memuchotlo pusi mathalo. Seta 16, 16 arni ke hala S Kazap pu akeche atum bang pho throk chelangpet pen pherangke amei nangphalo, labangso job advertisement ke chokche pu. Ethe theni ningjelo, council atum kaphere kathirik chevarphik jin non abangke keche kebe kadokave India adet pen arhan nihang nire pen jokle abang ta non ke sakri nangchemun long pusi non ke thoklo. Labangso asong ke lake matha un-elo lake. Karbi Anglong ke lake ilitum Karbi lapen inglong aso atum aphan mo ove pharo ta padonang rengdok rengni pareng-et nang puke mathathelo lake. Mathathelo lake. Chonghong ale avelo lake. Athema BJP asong ke lake latum ke det longri lapen khei aphan le matha kali don marli atum. Latum angho pen batai sibak arjulonglo ma? Ave. Karbi Anglong ke lake ilitum Karbi pen inglong aso apharman lo pu he. Kaningje arjulonglo ma ilitum? Ave. Arjulongle don marli atum lake. Chonghong ale avelo. Lasi neli kipuji pu abangke pini arni ke apor ke avelo. Neli jongjong kachechar dam abangke akaprek anu kaprek atum kopi tong kachechar de chinine. Ta neli jongjong kachechar abang lahelo. Karbi atum, inglong aso atum amethang adet longri kacharaikomji aphan ke apor ke ningkan 10, 15 pen anpar ke avelo. Laso angbong ilitum arjap thekthe pulotangte ilitum ke kevirlo. Neli putak pu lake kevirlo ilitum. Lasi neli kipuji pu abangke batai isi, batai isi apor chipihur nang ilitum kadokave aphan. Batai isi. Hindi cinema along ason last fight pu he, last fight. Kijutlo pare a cinema kijutlo. Lasi a cinema jutji aphrang itum det longri virvi aphrang la last fight itum chesong nangpo abang. Laso kachesong along kadokave ta pevang nang, dak chingrumpet pen ilitum chesong nang labangso non nangkejapon, la itum aphan kachenek atum aphan. Labangso a-Team Karbi Anglong det longri apharman arjap haihe abang. Alanglitum kachesong pusi pulo, seta kopilo keklem abangke lamdon chetokte aphrang ilitum ke hala lamdon along kachetokji kopipi angdeng si do-i ma pu chini-ik si ilitum ningjedunlo. Labangso lamdon along ke keche kebe atum aphan anghoi keraipi ke nangtum klem ajat klemri. lapen Assam a-government lapen Deputy Commissioner arideng ke council ajakong kahodai abangke klem ajat klemri pu itum choningri dunlo. Arju ma? Nang-arjuje. Karju ke komat alam lo? Himanta Biswa Sarma abang pulo, la seat kep abangke keche kebe aphan raipinoi pulo. Team Karbi Anglong kehai Tuliram Ronghang ta kroidet. Ante mathai tha. Karbi arat atum kachiningri alam ke arju dorde. Karju ke komat lo? Himanta Biswa Sarma alam. Lahelo, lasi neli kipu ke, komat asong si kopisi kematha ma, la chini peme peme si ilitum ke dun nangji. Kali kadang lapun dun thap ra kam kali ilitum. Lapen non kapejutsi abangke ilitum ke lasi ke kachipini, training kachipini ke la vote kejok abangke training abang chipi peme nang ilitum. Hala vote jokje aphrang ke, berbe aphrang ke, neli matha nanglang. Ladak la pidong amir lo ke ber te kopilo kemanpo ke. La neli matha nanglang. Labangso asong ke lake Karbi lapen Inglong aso aphan raikom nangji pu mathathe asong lo. Ne dak ke berlo pulo tangte, ne so ne su aphan kachipivir si ne keklemlo pu ke chematha ni. La minute isi ta lele, la second phot throk vet keber ajoine pen itum ke ningkan 10, ningkan 20, ningkan 100 akesung chechak ni. La mi second pho ajoine, la keber thekthe ajoine ilitum. Lasi don marlitum, neli kapajutji non abangke, non pen anpar abangke ilitum methang aphan kachethan kachimum nang ke lahelo. Song along dunde aphrang, party meeting dunde aphrang, kolobangso asong si, kolobangso amonit si kopilo kamatha ke, hala abangke chini pame nanglang. Chini pameme pen kedunlo pulo tangte, lake ne methang ne deng lo ri, ne so ne su aphansi neli ke kachijor tekanglo. Neli lam kethan ya je pading delo, than nang dopiklang, seta apor lam apor, neli apor lam thansi, ingtoni koklo, kardom.